Mi cikɛ wak i̱ IO. Bi tha̱a̱ŋ nath wee ci IO. A walɛ mi ci nɛy ti cual i̱ Lɔw tëë ci rɔ̱diɛn ɣeer ko̱ Lɔw ca rɔ ɣeer mëëdan kɛn ci bi te rɛy liɛth ɛmɛ. Ciɛ kä bɛ jiäk ni gua̱a̱th nyuurädiɛn. Ca gaa Lɔw kä bɛ kuɔth kärɔ̱ cikɛ nyieny kärɔ̱diɛn walɛ nyieny kɛn. Mi nyieny kɛn walɛ mɛ tɛɛr kɛn ɛmɛ. Cäŋ ëëdan ëë duŋ kɛn kɛn ɛ lar i̱ kɔn ni go̱o̱r ni ɣöö Riek Machar i̱ bia luɔ̱ny nɛy. Ɛ bia nööŋ ɛ ciökɛ. Ɛ bɛ ben kä nɛy. Ci nɛy bi pak inɛ cup kä Jubɛ. Cua kä luɔ̱ny gaat gua̱nikiɛn. Cua kä kuɔth. Walɛ Lɔw ɛ li̱th mɛ thiaani. Kɔn ji̱ Nathɛr nyieny ni nɛy kɛ ja̱ŋ. Dak gat ikɔ. Dee a nɛy ti kɛɛl ɛ ti kui̱c mi. Nyieny ni nɛy pa̱ny kɔ kɛ ja̱ŋ. Min tɛn i̱ ko̱r kä Jubɛ. Kɛ ɣöö lo̱ŋ nɛy ni mi ci tuɔɔk. Irun. Mɛ bi kɔn wä kä pay imɔlä. Mɛ bi kɔn wä kä pay diɔ̱kä. Cäŋ ɛ yua̱t kɛ mac. Kɛ cäŋ ɛ diɔ̱k kä pay diɔ̱k. Cua cäŋ ɛ ŋuan cua Majur cua näk. Cu tɔ̱ li̱w kɛ cäŋ ɛ diɔ̱k. Cu kɔn diaal ko̱r ɛmɔ, cu kɔn ɛ tɛr. Cäŋ ɛ ca wä ba Majur ba naŋ. Cu kɔn gaat la gaat la gaat, gaat Nathɛr, cu ni niɛn kä live video. Kɛ dɔŋ kɔ kɛɛl, cu nɛy lar Majur ca bi kööt. Majur ca bi kööt. Ko wi̱c tɔ̱rɛ ca ŋot ɛ kɛn ca kueŋ thok dɔɔr. Ɛ Majur ci cup ɛ tekɛ. Cu nɛy gaat kɔ diaal threat. Cu nɛy cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ mum. Cua nɛy liŋ. Kɔn nɛy ti cäŋ ɛ dan ɛ ca wä ba Majur ba bi lor run. Tha̱a̱ŋda cu nɛy tɔ̱ɔ̱c ni bupä. Ci nɛy live video, ci nɛy guɛcdɛ nhɔk. Ci nɛy niɛn päl kɛ puɔ̱ni. Cäŋ ɛ tɛɛr gaat ikɛ, tɛɛr kɛn ɛ ko̱r ɛmɔ. Without dee menyɛ. Cu nɛy contribution ikɔ cu nɛy kɛ thol. Ko ba mac ɛmɔ ba yɔt. Mëë ca Gat Macar ca ram mi ca lar i̱ Gat Macar i̱ jɛn ku ko̱r ɛmɛ ɣɔɔ dɔr. Ŋäc kɔn ɛmɛ thiaani Gat Macar thilɛ yɛ rɛydɛ. Kɔn gaat ti la gaat ji̱ käny. Kiɛ gaat Nathɛr, kiɛ gaat Ciɛnyɛ Liɛth. Bia päl kä ta̱a̱ kɛ thony thony mi di̱i̱t mi duɔ̱ɔ̱r mi lo̱k jiɛn. Ɛn ya luɔ̱ny te la luɔ̱ny kɛ na nɛy kɛn lar kɛ ca thuk nath kɔc kä ca thuk kɛ bi lo̱ŋ kɛ köc. Cu kɔn diaal tekä live video ni. Cua contribution ni ca kɛ thol. Ŋän tëëkɛ nɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k ti bä loc kä live video mɛ. Ko kɔn mi jäl kɔn kɛɛl ja̱l ni kɛɛl. Bin tiw thil ram la̱ny kɛ rɛydɛ mi tëëkɛ duŋ kac kä mi lat kɛ ba lar ɛ kac. Kɔm Agɔk, thank you. Jɛn la raan a lar ram mi wäth mi wut mi thithokdɛ kɛ riet jɛn la raan a lar. Riet dee ci lat pan. Cäŋ ram mi jiɛk lɔcdɛ ci lɔcdɛ kuac. Gaat in näk tin ca näk gaat lɔɔkä tin cikɛ rɔ̱ɔ̱diɛn thuk jɛ gaat in ci li̱w. Thil ram nhɔkɛ mɛn thiaani kä kɔn diaal. Ɛn raan ci lɔcdɛ cɛ jiath kä ci raan lɔcdɛ cɛ jiääk. Kɔn lia̱a̱n ci li̱w kɛ gaat lɔɔkä. Cäŋ gɔn gaat Nathɛr kä ni li̱w kɛ jɛ. Gat dee tɔɔt dee dan ëë ca ŋot. Mi kulɛ ben ɣɔ̱ mual diaal kä media. Mɛ ben ëë kulɛ ben pal pɛn walɛ. Ciɛ mi gɔaa kä ram mi mathɛr. Mi jiäk kɛ jiäk ɛn cɔal i̱ jiäk ni jɛn. Cu mama mual diaal bä raar kɛ emotion. Ko cɛ kɛɛrä da̱ŋ wäl bäkɛl. Ti ci bä raar ti ci ɛ lar ikɔn ɛ kɔn ji̱ malä ɛ ca ɣɔk ca kä thup. Ti ca ka̱m kuäär. Kä li̱w na walɛ dee kɛ ku biɛt. Ca kɛ dee kuɔk liɛwä. Ɛ kɛ bit. Ɛ kɛ bit. Cikɛ dee bä raar kä live video ba rɔɔdiɛn bä anɔn. Ɛ bi kɛn ɛ lar ikɔn ni kɛ kɔn ji̱ malä. Dee kɛ biɛt. Gaat ji̱ pan gak ka̱ri koth mɛn thiaani but kɛ näk. Ciɛ ma rɛy lam mi ni̱n go̱o̱r kɛ mɔ. Ɛ lam mi ni̱n go̱o̱r kɔn mɔ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn nɛy ti ti tekä North America kä ken lɔcdan ken ɛ cɔɔr ɛ walɛ. Ti ti lɔcdan kɛ nhök wec. Ti ti kɔn rɛy ro̱o̱l liŋ li̱th kä tik kɔn kä tik yiëë kɔn. Dee kɔn mɛn ci tuɔɔk wi̱c dee kɔn ɛ gak. Dee lɔc nɛy ni kɔn ɛ na̱kɛ. Dee lɔcdiɛn kuac dee kɛn ɛ ŋa̱c tëë nɛy kiɛn cuŋ kɛ. Ci cieŋ mi leader mi ŋa̱ckɛ cɛ dee ben kä live video. Bɛ mama mual diaal bɛ kueth kɛ too personal. Kä walɛ bɛ bɛ lar i̱ gaat kɛ ci lɔcdɛ kɔc i̱ ca ŋɔ lueek mama mual diaal ji̱n bɛ bi̱i̱ rak live video kui̱c i̱ ba i̱ kueth. In the first place kui̱c i̱ ba i̱ kueth. Kɛ thuɔ̱k kɔn cual thuɔ̱k. Raan ji̱n mi ciɛ ji̱ kä ji̱n ciɛ mɛ ya ca i̱ moc ca i̱ jiö ji̱n mi ji̱ raan luaak Kuɔth. Cuŋni luaak Kuɔth. Cu bä kä politic ca i̱ guɔk mi ci nhɔk ni duel Kuɔth pal Kuɔthdu. Cu bä raar kä live video bi na cɔl i̱ gaatkä. Ci nɛy betray kɔn nɛy dee kɔn. Ɛ mi cɛ tëë ram mi dee ben ni mi dee ji̱ kueth ma mual diaal. Mi la guic nɛy ɛ mi ri̱cda. Dee nɛy cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Kä ciɛ ɣöö dee raan woc ŋän ɛmɛ ta̱a̱ gaat kä Bentiu ti ya dap thi̱n. But cɛn dee la dee gaat kä kac i̱ dee kɛn wen ɛnɛ i̱ ɛnɛ tɔ̱ i̱ kɛ li̱w kɛ gaat i̱ tëk ciɛ thuɔ̱k di. Ciɛ thuɔ̱k wec gua̱a̱r na rɔ la lɛ thuɔ̱k. Video käri da̱ŋ 16 ɛn ɛ jɛn ciar kɛ ni jɛ kä Dinka group. Kä social media ni kiɛn. Ɛn ɛ jɛn ciar kɛ ni jɛ. Canɛ ŋu lɛl ɛ tɛ canɛ value dan canɛ yuɔth piny. Especially ni ti cual i̱ dɔk cia kɔn pual. Cia kɔn pual, cia kɔn let down. Cia bi lar i̱, ca bi lar i̱ dɔk i̱ cikɛ dɔk diaal te kɔn kɛ käri. Cieŋ ëë cɛ tuɔɔk i̱ ba Gatluak Lɛw ba ka piny. Mëë ca kui̱ny raan cu kɔn diaal wee yi̱i̱ kä media cu nɛ lar i̱ ca Gatluak Lɛw bi ka piny. Gatluak Lɛw themɛ lätdɛ kä kɔ. Kä themɛ käm nɛ jɛ. Gatluak Lɛw cu nɛ lar ko̱r li̱w ɛ kɛɛl kɛ gaat tëë te rɛy duaar kä mëë tɛɛr kɛ ko̱r. Ko̱r ëë tɛɛr kɛ. Ko̱ ci ɣa̱c ɣöö cɛ rɔ di̱k li̱er jɛn tɛɛr ko̱r, ko̱r ëë tɛɛr kɛ gaat tëë kɔn tëë tɛɛr kɛ ko̱r. Ɛ walɛ mɛ luɔk kɛ kuk luk kä Jubɛ mɛ. Luɔk kɛ jɛ kɛ Gatluak Lɛw kɛn ka̱a̱k makanɛ. Ɛ wa kɛn i̱ tɛɛr kɛ ko̱r. Mi cia pa̱r wec ɛ walɛ. Wut ɛnan ɛn cia li Gatwec Lam Puɔc. Ɛ diet kä Nasir. Jakä sijin kä Blue House. Gat Macar ca yiɛn kä house of arrest dhɔrɛ. Gatwec Lam Puɔc ɛ walɛ cäŋ bɛ li̱w, bɛ li̱w kɛ dignity of gaat Nasir. Wut i̱ cɔali dho̱o̱l ɛmɛ, mɛ cɔali dho̱o̱l ɛmɛ cɔali ŋa̱t ɛmɛ ruec ɛmɛ. Ɛ walɛ cäŋ ëëdan ɛ wa käp ɛ businessman. Mëë wa käp, wa käp kɛ ɣöö nɛnɛ lar kɛ jɛ i̱ tëëkɛ mec kɛ ɣöö wa moc kɛ riɛk kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ businessman kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ba tɔc yɛ. Ciɛ maari yɛla yɛn ɛ cär. Wut ɛ cɔal i̱ Wi̱i̱ Yɛt kuɛ na appoint ŋäc dhuaaran. Cɛ kɛ ŋäc ɛn, cɛ ŋäc ɛn game mi kua play gaat Nasir kɛn gaat Ji̱käny cɛ ŋäc. Tëëkɛ nɛɛkɛ la wi̱i̱ a jiök wut inan ɛn cɔal i̱ mɛ kuany kɛ wal kɛ mɛ ca mɛ kueŋ kɛ go̱o̱r kɛ bi wä gua̱a̱k gat ilɛ walɛ. Ciɛ jɛn ɛ cam yio̱w. Yio̱w tëë duɔlkɛ tëë kualɛ wä ka̱p ka̱a̱ŋ makanɛ. Ya 16 kanɛ. Ciɛ jɛn ɛ cam yio̱w tëë wa wä ka̱a̱ŋ makanɛ cɛ yio̱w ka̱m raar kä a ka̱a̱ŋ. Ciɛ jɛn ɛ cam kɛ. Mampal, yes, Mampal. Ɛn ni jɛn ɛ dan ɛ cu yio̱w cam tëëkɛ ram mi dee jiɛn duel kɔm mi pastor bɛ wä kä politic bɛ yio̱w cɔt kä jiɛp de jakä hadith ram mi te rɛy duaar rɛy buc mi te rɛy duaar rɛy duaar dɔr tëë thi̱n. Kɛ Gatluak Lɛw ja̱ rɛy duaar rɛy pi̱i̱ni cam nyi̱th ɛ kɛɛl kɛ na. Thilɛ mi cam ɛ kä IO, thilɛ gäp, thilɛ yio̱w ti kam kɛ jɛ. Go̱o̱r kɛ rɛ ri̱ŋnɛ. Gaat kɔn te rɛy duaar kɔn ca rɔ sacrifice kɛ bikɛ li̱w liɛp kɛ ni nɛy ti bi li̱w ɛn ɛ ta̱a̱ŋ. Mumɛn ɛmɛ go̱o̱r jɛ kä Ji̱käny kä Nasir. Mëë ci nɛy kac ci nɛy ɛ lar. Walɛ na ko̱r. Gat Macar mëë jiɛnɛ kɛ tu kɛ ni̱n ti 40 day mëë jiɛnɛ kä Jubɛ. Nɛy tëë kɔn tëë jäl kɛ GPS kɛ gaat dhuaariɛn. Ɛ kɛn tëë go̱o̱r kɛ näkdɛ. Ɛ walɛ bɛ tëk ɛ Gat Macar ɛ kamdɛ kɛnɛ Kuoth ɛ ciɛ la raan. Kɛn ɛ nyɛ jany kum. Cieŋ ëëdan ëë ci wut ɛmɛ cɔal i̱ Gatdet, Gatdet Rɛ̈thuan mëë cɛ bä raar kä live video. Cɛ wee wut i̱ cɔal i̱ Wi̱i̱ Yɛt. Gat i̱ kɔn tin da̱k kɛ wec tin ŋuɔk kɛ ko̱r ɛ walɛ ci ko̱r cɛ bi rom. Ka kä Addis Ababa mëë cɛ bä kuany cua wee ci dho̱o̱l ɛmɛ cɛ mi jiɛk cɛ lat kɔn la̱n ɛ rɔɔdan thuɔ̱k. Ay wee kɛɛl ɛ mi thilɛ kɔn rɔ duɔ̱ɔ̱r mi ca nɛ jiäk i̱ banɛ surrender. Ɛ ca nɛ jiäk i̱ banɛ surrender ɛ bi kɔn diaal wä cuŋ ni ja̱a̱ni. Kiɛ banɛ wä jɔk ciök kumɛ mɛ lo̱k kɔnɛ. Walɛ gaat Nasir mi ca mäc kueŋ piny dee gaat kɔn dee kɛ lony. Kɛ kɛn gaat Nasir mäc kueŋ piny mɛ thiaani. Cakɛ bi lony. Cakɛ bi lony. Kä cäŋ li̱wkɛ ciɛ jɛn dhi guut waa. Kɛ Kuoth cɛ ram cakɛ ni̱nkɛ kɔn diaal banɛ li̱w li̱mni kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn la̱n rɔɔdan thuɔ̱k. Cua na lökdɛ ni mi tɔɔt bi na kɛn raar dɔk. Bi nɛy diaal ben nya leel jɛ nɔn dɔɔny ni bul. Wec wandɛ wec ma dɔɔny ni bul kɛ jɛ ɣän i̱ wec ci ka̱n i̱ dee ca free cɛ thik ko̱r. Ɣän ci ka̱n dee ca free cɛ thik ko̱r. Ɛ kɛn gaat in kɔn in cɔal i̱ gaat dhuaara. Ɣän message mɛ bɛ la̱r yɛn gaat la gaat Ji̱käny. Bɛ la̱r yɛ walɛ. Guecɛ kä media kä lapɛ waŋdun. Guecɛ kä media kä lapɛ waŋdun yɛn gaat Ji̱käny. Kɛ ɣöö yɛn mi bia rɔ jiäk bia thuɔ̱k kɛ kɔn rac ɣöö kɛ rac ɣöö mi te tha̱a̱ŋdɛ gɔaa tha̱a̱ŋdɛ kä jiäk tha̱a̱ŋdɛ carɛ. Ji̱ la ka save kɛ. Ŋa̱cɛ jɛ cia bi nhɔk ɔ riet inɔ, but bɛ la̱r jɛ. Lɛpɛ waŋdun. Mi tëëkɛ gaat ikɔn ti kɛn inöŋ ko̱r i̱ dhɔaar ɛn kɛ ban rɔ bä näk canɛ surrender. Cieŋ canɛ bi wä kumɛ canɛ ja̱l kɛɛl la gaat kɛɛl banɛ ko̱r raan tɛɛ rɛy dhɔaar. Banɛ ko̱r raan tɛɛ rɛy dhɔaar ala kɔn kärɔɔdan banɛ nyuur. Cuanɛ rɔɔdan jiäk go̱o̱r ɣöö banɛ thuɔ̱k cɛ kɛ thuɔ̱k ci thuɔ̱k kɛ lɔw kärɔɔdiɛn. Cuanɛ jɛ go̱o̱r bɛ tuɔɔk rɛy dhɔaaran. Thuɔ̱k ɛn ci thuɔ̱k kɛ lɔw kärɔɔdiɛn ci lɔw cikɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k kɛ naan. Cuanɛ jɛ go̱o̱r bɛ tuɔɔk rɛy dhɔaaran kɛ mi ti tharɛ piny. Lɛpɛ waŋdun. Mi cia go̱o̱r ɣöö bia tekɛ kumɛ nhɔk yɛn ɣöö bia ja̱l kɛɛl mi ɛ duŋ IO palɛ IO. Muɔc rɔ kɛ movement dun bia ko̱run tɛɛr kärɔ. Ko̱n ɛmɛ mi ci tuɔɔk 16 county ti lar kɛ jiɛ ɣöö ci kɔn ca nɛy bi näk. Mëë ca kɛ näk mëëdan kɛn dɔk. Kɛ 2014 kɛ näk ɛ jiäk ɛ ca näkɛ. Ken kɔn diaal lɔcdan tɛth. Cu lɔcdan jiäk kɛ ɣöö jäl kɔn kɛɛl i̱ kɔn Nuäär. Cieŋ ëë ci Gatluak Rɛt kɛ Nyandɔw kɛ Nyalel kɛ Dɛn Tuaŋ mëë la kɛn bä raar kä live video. Ku kɛn ko̱n Nathir ku kɛn support. Mëë ci wi̱i̱kiɛn cikɛ rɔɔdiɛn pal piny. Cu lɔcda jiääk cu nɛy wä kapɛ rɔɔdun cuɔ̱ŋ. Thilɛ dhɔr kɛl mi bi li̱w kɛ dhɔr kɛl mi tëk. Cu nyit bɛ raar kä live video. Cuanɛ mɔ cua bɛ ŋa̱a̱k kɛn. Mëë ci Gatluak mëë ci dhɔl lɔɔk ɛ tekɛ ko̱r. Gatluak cɛ wä piny cäŋ cɛ bi lɛ cop gua̱a̱k ko̱r ɛ ku thuŋ cop piny ja wi̱i̱ kɛ thɔŋ mi cäŋ tëë duun mi dɔ̱ŋ lɛl wä lɛt. Nyandɔw walɛ yɛn ko̱o̱k kä media ciɛ mani ka li̱w 24/7. Ɛ right, tëëkɛ choice. Bɛ mɛn latdɛ bɛ lat ɛ idhuarin. Ŋän bɛ yɛ la thuɔ̱k yɛn gaa la gaat ji̱ käny. Cua rɔ̱dun ja li̱w kɛ kac. Cua rɔ ja li̱w kɛ kac. Mɛ go̱o̱r kɛn ɛmɔ ɛn kumɛ mɛ la kumɛ Salva mɛ go̱o̱r ɛmɔ ni mɛ go̱o̱r ni wä bɛ dhɔran bɛ waŋ dhɔran cɛ dɔk. Banɛ luny kui̱ bunyni banɛ bɛ nyuuth thi̱n banɛ bɛ nyiŋ kɛ ji̱ thieekä dan thieekä kɔn banɛ bɛ nyuuth thi̱n ti kɔn ɛ gua̱a̱ny nyuurä. A duɔth ɛn South Sudan. Wä ji̱ rɔ̱dun thi̱n. Kɛ ɣöö cikɛ yɛn nɛy ti ba geth kɛ ni yɛ kumɛ ti tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni ti kɛ bitdä. Nɛy ti ka thar Jubɛ. Ni a mɛn yieth ti kɛ thar Jubɛ. Mɛn pen kɛ cuɔ̱m ɛ walɛ leŋu. Ka thar Jubɛ 24/7. Ɛŋu nakɛ nakɛ ma ka lip ɔn kä ŋa̱ckɛ thar duɔ̱ɔ̱rä. Mɛ nakɛ gaat kɛ jɛ mɛ kä ŋa̱ckɛ thar duɔ̱ɔ̱rä. Why? Ɛŋu nakɛ nakɛ kä ŋa̱ckɛ thar duɔ̱ɔ̱rä? Ji̱n Nyathiɛpɛ ji̱ leader mi cieŋ mi di̱i̱t. Kuänh ɛmɛ ci kuänh i̱ mama mual diaal ɛ too personal. Thil ram dee wä thi̱n. Kɛ ɣöö kuänh jɛ kɛ too personal. Ca cak ciöt inyamɛ cɔal a Kuɔl cɔal jɛ mama cul diaal. Ji̱n mama cu mama mual diaal. Cu yɛ pa̱r wee jɛ walɛ cu nɛ betray kɔn nyieeku ti jiɛl kɔɔru kiɛ ji̱n kiɛ dee ji̱n ri̱c dapä. Cu nɛ diaal cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Ci nyamɛ cɔal i̱ cɛ bä raar kä Ottawa nyɛ kulani kuan. Cɛ wee ɛ ciek dɔk mi ŋa̱cɛ kɔn ni ti. Kɛ kɔn ciek ɣän ɣän ciek bän ti yɔ. Mi lat kɛ mi jiek ca ci raan dee tɛɛ. Gaat diaal in kɔn in ci wä rɛy yiëër te jäl kɛ rɛy yiëër bar kɛ ɣän rɔ kä Bentiu kɛ ɣöö thilɛ kɛ peace. Rɛy tëëkä diɛn. Ka kä Libya li̱w kɛ rɛy yiëër rɛy duarɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mal rɛy dhuaaran. Mi ci wä ri̱i̱t i̱ ba i̱ tɔcɛr ba i̱ ka̱m raar ba i̱ näk. Ɛ walɛ mama mual diaal ci bä raar ɛ bi bɛ wiee kɛ mer kä media cɛ thimɛ ni rol mama mual diaal. Di bɛ rol i̱ ɣöö nɛ i̱ sorry. Mi ca ji̱ lo̱k ma nyuur ca ji̱ kueth ca ji̱ jiök luɔm ji̱ ŋa luɔm ji̱ ŋa luɔm ji̱ ŋa mi ci lo̱k wä ruaak Kuoth. Pälɛ politic. Bäny ni politic ma mual diaal. Wec ro̱o̱du thi̱n. Duŋ kacä mi yaak cɛ gɔaa. Thilɛ mi jiäk mi ci lat. Raan ci raan credit mi gɔaa ci raan a lo̱k biɛ ka̱m raar biɛ woc biɛ yak. Thilɛ mi jiäk mi ci lɛl. Ko that is the gender reality. Dhɔr mi cɔal i̱ dhɔr mi cɔal i̱ cieŋ. Mi dee ni da ni ti 16 ka̱n i̱ dee kɛ bä raar. Ɛ bi kɛn a lar i̱ ɣöö nɛ kɔn i̱ cakɛ surrender ɛ ŋa nhɔk lia̱a̱. Kiɛ yɛn dɔ̱ŋ cɛ yɛ bi jiäk run. Bɛ yɛ jiäk run. Ciɛ to̱o̱dä. Kä ciɛ maari. Bɛ yɛ jiäk run. Kua kɔn go̱o̱r ɣöö ciɛ ci lɔk rɔɔdiɛn thuk ci ji̱ käny cikɛ biɛt bɛ loc kä yiëë run. Lia̱a̱ ba näk yɛ bi gɔaa ni ɣöö cia rɔɔdun lat. Kɛ ɣöö thil ram a pälɛ mi ken yɛn a ŋa̱c ɛn keth ɛmɔ thil ram pälɛ ɛn ja̱ŋ. Ca dee jiökni yiëë ti ŋut dee yɛn ɛ kun dee yɛn ɛ condemn. Ciɛ mëë ca lat ɛ kɔm a gɔɔk. Dee yɛn ɛ kun condemn. Ruac yɛn ci lat ɛ ɣöö bi na kueth kä media. Ciɛ tok ɛ jiäk. Nyamɛ cuali nya tap ɛmɛ. Ka kɛɛl kɛnɛ nyɛ pi̱i̱ni muɔ̱n. Kä West Canada dee nyuur kɛ wuɔth kɛ dee nyɛ pi̱i̱ni dee respond dee jiön ni dee la kuothi gat mɛ ca la kuothi ɣän nɛni ɣän raandɛ dee kɛ lot. La wäni jɛn kä video duŋ la bi cɔl brother Kinyɛ. La wäni kɛn kä la video duŋ nyɛ pi̱i̱ni bi la kuoth gat mɛ car. La kuothi jɛ to maximum. La kuothi jɛ. Kuothi mi jiɛ la kuothi gat mɛ car. Mi ji̱ ram mi maar kɛ gat mɛ car dee yɛ respond. Walɛ ma mual diaal mi cɛ bä raar lar ɣöö min ci tuɔɔk i̱ duer. Ci mi dee na rɔɔdiɛn wä lɛl. Ciɛ gat rɛ kui̱ ruac cɛ bä raar kä la video cɛ bä luäk kɛ luäk mi jiääk mi jiääk mi cat cat. Cɛ jiö ji̱n pal i̱ kuothdu ji̱n ji̱ raan kuɔth mi gɔaa ma nakä kɛ te ji̱ kunh ti ca päl mëë nakä na kä Jubɛ kɛ 2013. Ken yɛn liŋ tëë pathɔr mi ca bar mi ca ŋuɔk. Cuɛ na kɔn jiök a pal. Cua na mi̱eth kɛ ri̱ŋdɛ cia pa̱r wec. Ɛŋu lät kɔn mi jiɛɛk kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri? Mi lät kɔn mi jiɛɛk ɛ lɛ ŋu? Ɛŋu ci kɔn mal ɛ go̱o̱r rɔɔdɛ i̱ dhɔaaran banɛ baŋ banɛ ja kuɔ̱nɛ? Cieŋ ëëdan ëë ci wut lɔɔkä cɛ bä raar ëë cɛ lar ni ti na̱k kɛ tɔ̱ni ni ti nyieeny kɛ ji̱ käny kɛ tɔ̱ni ni tɔ̱ ni ti cɔal i̱ ji̱ käny ni do̱r do̱diɛn. Cu kɔn ŋu lar kä la video cieŋ ëëdan? Ɛŋu cu kɔn ɛ lar kän kɔn pɛn kä lɔ kän kɔn lɔ kueth cieŋ ëë liɛpɛ ŋäc ruacdi thuɔ̱k kɛ bä kulɛ ben bä yɛ cɔl. Kɛ ɣän bi cä na nööŋ cien ɛ luɔc ɛ ri̱tdä bä yi raan bä pal ɣöö bɛ ruac kɛ ruacdɛ mɛ nhɔkɛ bä yɛ nööŋ. Cu kɔn ŋu lɛl kɛ lɔw ni. Cua wä lɔw cikɛ mi jiäk tuŋ ni ɛn ji̱ luaat i̱ wee kɔn do̱r mi cɔal i̱ do̱r ji̱ käny ŋut ɛ kɛɛl cu gaa lɔw kä ten ŋäc kɛ thuɔ̱k. Cukɛ wä jɛn kɛ nɛy ti group ti ca kɔk. Cu kɔn diaal biɛt. Cu kɔn diaal biɛt, cu kɔn diaal ɛ päl. Ɛŋu ɣän mɛ jak kɔn rɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ kä kɔn nɛy ti gɔw? Ŋu jak kɔn rɔɔdan? Kɔn nɛy ti te rɛy rol ti thilɛ mi go̱o̱r kɔn kä kumɛ Salva Kiir. Thilɛ mi go̱o̱r kɔn kä kumɛ Salva Kiir. Tëk ram ëë tëkdɛ pɛy ɛ biɛlikä ëë safety nɛɛni kɔn mi ruac kɛ kɔn kä la video ni. Ëë safety nɛɛni kɔn. Ɣän cä na nhɔakä bä involve kä nyin politic kɛ politic cɛ gɔaa mi ci ji̱ addiction la nyin kua jiäk. But kɛl ɛmɛ la video ci tuɔɔk pan kä jɛ. Duŋ pek ni ruac kɔm a gɔɔk. Cä thuɔɔk thi̱n kɛ mëë cɛ lat cɛ wee yɛn ji̱ bä tiɛɛw biɛtdɛ kiɛ yɛn dɔk canɛ biɛt. Kɛ ɣöö cieŋ kueth kɛ kɔn ti kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mɛn ca lat nɛ kɔn ɛ duer cɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi go̱o̱r ruac mi di̱i̱t. Ci na dee wä bä raar ciɛ mëë ca mëë ci ma mual diaal ca wä kä la video kulɛ wee rɔ explain jiök kɛ jɛ can bi kueth kɔn ji̱ nya. Ci kɔn bi kueth ɣän kɔn ji̱. Ɛn ci nyɛ riɛk bä raar bɛ raar mɛ dictate yɛn yɛla yɛn a but dɔk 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 ba kulɛ päl dee ɣän wär ti ciɛ na. Ma kɛ na kɛ human being mi tëë mi jiɛk mi lat kɛ ba kɛ lat. Ciɛ kɔn mi a wee Gaa-jiök ca wee nyɛt Gaa-jiök kɛ la kueth kɛ la media. Nyit Gaa-jiök kɛ la kueth kɛ rɔ kɛ media. Gaa-jiök kɛ la lɛn mi cia mɛ nɛn i̱ gaŋ nɛy. Kɛnɛ thi̱n ŋäc nɛy kɛ kɛ mi ci nɛy da̱ŋ rɛw kueth kɛ na kɛ la video kiɛ diɔ̱k ba kɛ la ri di. Ba kɛ yi̱k la la kɛnɛ kueth kɛ na. Ŋa bi deny ɔ? Kä nɛy ti bä kä la video ba na bi kueth kɛ la video ba lar ca dee lar. Kɔn mi yieny kɛ duɔ̱ɔ̱r gɔaa ni ma ba yieny ma mual diaal ruac ɛn cä lo̱k kä ji̱. Mi lo̱k lɔcdɛ gɔaa raan ci raan ba liöt a yuth piny. Ci raan a yuth piny mi tëëkɛ yio̱w ti ka̱m kɛ ji̱. Ciɛ dho̱o̱l ëë ci gɔ̱a̱r kä la video ti jiök ji̱ ji̱n too ugly. Ca ji̱ dee mɛn kuɛn a dɔk because ni ji̱n thil i̱ lec kä thil i̱ nɛmɛ. Kɔmɛn i̱ guɛc kɛ kɛ. Cu i̱ video ni ku ben delete i̱ ca i̱ wä luäk kä Clubhouse. Raan ci rɔ anaŋ kä politic mi jiäk mi ci bi luäŋ kɛ no̱o̱ni. Ji̱n cu rɔ naŋ kä politic mi ti kɛ emotion. Cu rɔ naŋ thi̱n. Cieŋ ɛ dan yɛn gaŋ ni yɛn Nyathiep yɛn da̱ŋ rɛw dee yɛ pal yɛ yɛn da̱ŋ rɛw dee yɛn ɛ lat kɛ pek in go̱o̱rɛ kɛ Nyathiep ca too personal kä yɛn ɛ jɛ kɛ ci i̱ jiö mëë dan. Cɛ rɛw dee nyɔk kɛ Facebook la cie ci läny. La cie ci läny kä la video. Kɛ mi bia gak yɛn raan thaar i̱ muɔl i̱ bia rɔ nyɔk kɛ gak la cie ci läny. Run cieŋ cɛ wä wee rɔ tot la gua̱a̱n i̱ mëë thaar. Kɔn Facebook kä kɔn jɛn gua̱a̱th guɛc kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal thi̱n. Ŋän bakɛ message kä ɣöö ji̱ ɣöö yɛn gaat ti la gaat ji̱ käny. Lɛpɛ waŋdun.